poesía y música romántica, pues de poetas de todos los tiempos, pero sobre todo centrados en el siglo XIX. En el escenario, en este caso en el piano, ya se verdad, no me ha dado tiempo ni a presentarlo, María Ángeles López, un fuerte aplauso. La luna blanca brilla en el bosque. De cada rama parte una voz bajo el follaje. Oh, bien amada, el estanque refleja profundo espejo, la silueta del sauce negro, donde el viento llora. Soñemos. Es la hora. Un vasto y tierno sosiego parece
Friedrich Richter. Alemán. Luis, no sé si lo he dicho bien. Yo no sé alemán, pero ahí le pongo las ganas. Fue un poeta de los últimos románticos y sirvió de inspiración, en este caso a Gustav Mahler, para componer 10 de sus Lieder. Bueno, Mahler le ofreció la melodía a este poema y yo creo que simplemente lo embelleció. Mahler se llamaba a sí mismo el compositor veraniego porque dedicaba estos tiempos en verano a componer lo que realmente le gustaba y le hacía feliz, independientemente de su labor de trabajo como director. Entonces, un verano, en el verano de 1901, compuso 4 canciones que utilizaban textos del poeta alemán y una de ellas se la dedicó a su mujer, que se llamaba Alma. En ese momento ella estaba embarazada. Y ella, a raíz de que él dedicara este poema, escribió un poquito cómo fue la entrega de este poema. Y yo se lo quiero leer. Alma escribió: yo solía tocar el piano muchas partituras de Wagner. Y eso le dio a Mahler la idea de brindarme una encantadora sorpresa. Había compuesto para mí la única canción de amor que escribiría en toda su vida y la introdujo entre la portada y la primera página de Las Valquirias. Así esperó día tras día a que yo abriera la partitura, pero a mí no se me antojaba interpretar dicha obra. Finalmente se agotó su paciencia. Creo que hoy voy a echar una ojeada a la Valquiria, dijo. Abrió el volumen y la canción cayó al suelo. Yo me quedé estupefacta de alegría. Creo que aquel mismo día la tocamos por lo menos 20 veces. Si amas por la belleza, oh, no me ames a mí. Ama el sol, él tiene los cabellos dorados. Si amas por la juventud, oh, no me ames a mí. Ama a la primavera. Ella es joven cada año. Si amas por los tesoros, oh, no me ames a mí. Ama a la sirena. Ella está repleta de perlas. Si amas por amor, oh, ámame a mí. Ámame siempre. Yo te amaré para siempre. Thank you.
Y Jules Massenet fue un músico, ese tipo de música, este poema, y muy prolífico, como un músico incansable, se levantaba a las 4 de la mañana y componía durante todo el día, escuchaba, leía, también francés, compuso más de 200 canciones, fue profesor en París y fue uno de los alumnos del primer compositor que hemos escuchado en la primera pieza. Ahora mismo vamos a escuchar la elegía, que la elegía, como ustedes saben, normalmente es un tema triste, melancólico, y está compuesta en el año 1873, y dice así. Fue novelista, fue poeta y
música a muchos compositores, le ha puesto música a Beethoven, Schumann, Schubert, pero yo creo que Tchaikovsky, lo que era ruso, no sé por qué, más frío, pero le da, o sea, hablamos mucho cuando tenemos ensayos de este poema y de su música, que parece que va creciendo, creciendo, creciendo. Bueno, les dejo con el poema. Sentidos desfallecen, un fuego abrasador me devora.
una poetisa rusa que se llama Glafira Gallina y tenía una poesía muy sencilla dedicada a la naturaleza, al amor, a la primavera, al amor tímido. Y el compositor Rachmaninov compuso esta pieza, que es una joya, para esta poesía en un momento bastante dulce de su vida. Él había pasado una terrible depresión por unas críticas que habían hecho de su propia música. Y después de esa depresión en la que dejó la música, dejó de componer, etcétera, etcétera, conoció el amor y se casó finalmente con una prima suya que se llamaba Natalia. Pues en ese momento dulce, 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 escribió esta canción para este poema. Aquí se está bien. Aquí se está bien. Mira, a lo lejos el río arde en fuego. Los campos se extienden como una alfombra de flores. Las nubes se emblanquecen. Aquí no hay gente. Aquí hay silencio. Aquí estamos Dios y yo. Las flores y el viejo vino. En un
tú me llamabas y yo dejaba la tierra para escaparme contigo hacia la luz. Los cielos para nosotros entreabrían sus nubes, esplendores desconocidos, ardores divinos clarolosos. Pues no les puedo decir quién es, porque es anónimo.
canturreando, va gentil guiando su feliz ganado, su rebaño amado, siempre enamorado de dulce canción. Todos son tristezas, tristeza y dolor.